Minglabashin, hygiene, COVID-19 a down Sunway a season ani, Josu Libare, Jamagaro, Dini Sunwema, host a pit Samuatome, Momotova. Pawin Sunwebo, Petara Durigaro, City Holdings Limited, Group CEO Pite, Dawin Dine, WaterAid Myanmar, Country Director Pite, Mr. Shihab Ahamad Pipare. Tamazo Megongo, Ama Win Dine, Salabiazation. Ma win no ye, Sitting Holding Limited Amazoe, Lally Signery, Myaji Shire, Distribution Lotari Shire, Food and Beverage Bono, South of J, Long Henry, Myaji Shira, the Abaration. Dido service page are a winter Nugale, Township Shinima Bono, Didema, the Lally Sign Bamyaso Masoe, the Zila Wizard Ejitaka, Nason so in Township Shinima, Dido Didarema Mazamarali, COVID-19 Kayoga, Jonjare Kama, Ama win no never. Go when dandy at Rayo, the customary at Takuba, Baking Longjong address, somewhere be a low Shilare, somewhere Bibo at Rabule, the Jamaine, Axa when Chitanaga, Domati, Long and Shindy at Rabono, Jenya Chatri, Topian Hare. So Roka, Dilo, Lubaum Yazoabono, Baking it where Loare Aloha, where Kure Alotaku, Mahote Akama, Ma win Nado Drapono, losing Komuru, Jongtuya the Lesurao, Jopiabi Bashi, and my. Okay, Jamani ne Timapio Queen Yara, one hour. So Jamaruga, okay, the COVID, the gay go, Nanganaganechi, pandemic, bono, so Jamaru, Sabio, Sa, Bomabi, Samba Pikima, Jamaru Tanangan, Nima, Chinia Jare, Biro, Jamabi Saya Lara, bono, Mayavla Gemaro, Jamaru. The Yala 90 years are 3 years, BCP, Salawari, the business continuity plan. So, Edima, how business continuity plan, Yasu, that Jamari, the downside to Romania, essential products, essential service, be sign the Pipare, the South Alconis, Rabe, Chimare, Pipiabono, the Lulu and essential products, Pite, so 8 Jamulu, Jamara. The PEPMA business continuity plan go to my European Siawari, the gay signing Mapay to Aya Ambono, the gay the Gayoka Chinima, Tamaru signing go a mere point lit be your Yangchan 9 de any type out, Tamaru Senza the low, the Pagani Bio, Tamaru the Senza Kamale, the Tamaru the Winandi Bono, the Long Chong say you to my case in Zava. When any machine to my Luma San Quimbo around China now, now when any Jama Yiku, so the Senzare, Maria customary go, Tabio, Long Chong you to my Senzava, Bio, Maria business continuity, bono, since I'm a Lepana Yidraku, Senzava, Adre, Maru Seaman, Maru Sabio. Looks on the February lock my sabio pono. So a February long my looks on yan the bureau tomorrow the Jamaine Agna Winjitana the bureau Pilabi a tema, Nujajeti Dasha Trapare. So a Nujajeti time tomorrow some Yavare. So KKR of Nyai Shivare, the Pekani bureau, the Majombu Gisamule Piete. Now, Lu Amiane Loare Niabono, tomorrow, when any let Nyai Shie, Ziwedri let Nyai Shie, a address tomorrow, Lonjo Sita, Blue Losam, Lesrao, Nyai tomorrow, KKK, tomorrow, Losam Gevare. Okay, my woman Deshe, Akulo, Sasonali Leti, Zabi, Nyaji to Demare, Mashe, Mr. Shihab. I would like to ask you next question, if I may. I think most of us would agree that we are now much more careful about our hygiene behavior because of COVID-19. So what role do businesses like retail shops, as well as restaurants and banks, play in changing the hygiene culture and ensuring that we don't drop our guard, that we don't become careless? Thank you, Mingalava. Many people now is aware about hand washing with the soap, wearing mask, maintain a little bit about social distancing. So some kind of awareness is there. But the issue is that
how long is going to sustain? Because if you look at the people's behavior between this first wave and second wave, that during June, July, I have seen that people take out the mask, forget on the many public hand washing stations that government, private sectors, even WaterAid we installed in different places. Those are not being used, and so what happened is we can't say that people awareness is actually been sustained. Yes, awareness is there. People understand that to control COVID, we need to wash hand with the soap. Many people know that 20 seconds that washing a hand with soap, wearing mask, but there is no guarantee that it will sustain. And especially that WaterAid in many countries in Asia, that we did a research. This is the research document, an assessment of hand washing promotion in South Asia during COVID-19. And this report says that most of the people's this hand washing behavior is driven by the fear, but driven by fear, that behavior may not sustain. It requires much more things to do. Thank you, Mr. Shihab, for your detailed explanation. Now let me move to Mawawintin. Okay, Amawawintin, now time meeting may go to Kugaro, the Maroye City Holdings Limited Outgabo, no? Bensango where Dora Bepi, see where do it, the Tamida, the Kushiba Leme, and Agaro, so I let Mr. Shihab Yoda Varino, the Koyama is I see where do you, they Charlie Bono, like Nazira Babe, Umabioya, but do so sign out when Dora so in, Master Kutame, so I'm you now, hand sanitizer, don't kind of you bono. The Pagale, Lutabawa Suragale. အခုလိုမျိုးပေါ့နော်စီမင်းစည်းကမ်းတွေကိုလိုက်နာဖို့ပေါ့အနောက်ကနေတွန်းအားပေးမခံရဘူးဆိုရင်ဒီလိုက်နာမှုအပိုင်းကအနည်းနဲ့အများဆိုတယ်လို့ပေါ့အားနဲ့ တက်လာတာတဘာဝပဲအမရဲ့ဆိုတော့ကဒီကုမ္ပဏီရဲ့စီမံခန့်ခွဲမှုအပိုင်းနေနဲ့ဒီမတို့ပေါ့နော်ချမှတ်ထားတဲ့ဒီတကူရေးကျမရေးဆိုင်ရာစီမင်းစည်းကမ်းတွေကိုဒီဆိုင်တွေမှာဈေးလာဝယ်တဲ့သူတွေပေါ့နော်အားလုံးအများနဲ့လိုက်နာစေဖို့အတွက်ဆိုရင်ဒီဆိုင်မှာတာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့ဝန်ထမ်းတွေပေါ်မှာအများကြီးမူတည်တာပေါ့အမရဲ့ဒီတော့ဒီစီမင်းစည်းကမ်းတွေကိုဝန်ထမ်းတွေနေနဲ့ပေါ့နော်အလေးနက်ထားပြီးတော့အသက်သွင်းလှုပ်ဆောင်စေတာတေချာစေဖို့အတွက်ပေါ့နော်အမဝင်တင်တို့ရဲ့ဒီကုမ္ပဏီအနေနဲ့ဘယ်လိုစီမံခန့်ခွဲမှုတွေကိုပေါ့နော်ပြုလုပ်ထားရပါတယ်လေအမရဲ့အဲ့ဒါလေးပြောပြပေးပါနော် Mr. Shihab ပြောသလိုပဲပေါ့နော်ဒီဟာကိုကျမတို့ဘယ်လိုဒါ personal hygiene ပေါ့နော်ဒီ hand cleaning ဆိုတာအရင်အရေးကြီးတယ် personal hygiene ကအရင်အရေးကြီးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒါသူတို့ခုနသူလဲ research paper ထုတ်ပြပါတယ်ကျမတို့လည်းဒါအများကြီးဘူးတူတာအနေနဲ့လည်းကျမတို့ဖတ်ရပါတယ်ဒီ hygiene တိုးတက်တာနဲ့ဒီလူသက်တမ်းပေါ့နော်လူသက်တမ်းပို့ပြီးတော့ကြာနေရတာနဲ့ direct အချိုးကျတယ်ပေါ့နော်ဒါဗမာနိုင်ငံအနေနဲ့ဆိုရင်ကျမတို့ကတချို့ညွှန်ကိန်းတွေရှိပါတယ်အဓိကဒီလူသက်တမ်းပေါ့နော်လူသက်တမ်းအနေနဲ့ဆိုလဲဗမာနိုင်ငံကတခြားနိုင်ငံတွေတည်းဆိုရင်ရှင်းမယ်ဆိုရင်အနည်းဆုံးမှရှိနေတယ်နောက်တော့ဒီကလေးတွေရဲ့တေဆုံးနှုံပေါ့နော်ကလည်းအရင်များနေသေးတယ်ပေါ့နော်ကလေးငယ်တွေတေဆုံးနှုံဆိုတော့ဒီညွှန်ကိန်းတွေကိုကျမတို့ကဒီ personal hygiene တိုးတက်လာရင်ဒီညွှန်ကိန်းတွေလည်းတစ်ဖက်ကနေပြီးတော့ပိုပြီးတိုးတက်လာမယ်ဆိုတော့ direct အချိုးကျတယ်ဆိုတာတော်တော်များများ research paper တွေမှာလည်းဖော်ပြထားပြီးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီခြားတာကတော့မြန်မာ society တစ်ခုလုံးအနေနဲ့ဒါ personal hygiene ဒါပိုကောင်းလာဖို့အတွက်ဒါလိုအပ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျမတို့အနေနဲ့ကကျမတို့ဒီ COVID မဖြစ်ခင်ကတည်းကလည်းကျမတို့ကအယောင်လောက်ရတဲ့ဒါအယောင်ဝယ်လုပ်တဲ့လုပ်ငန်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျမတို့ရဲ့ဒီဝန်ထမ်းတွေအကုန်လုံးကို personal hygiene ကဒါအရေးကြီးတယ်ဆိုတော့ရောင်းဝယ်တဲ့ဒီကျမတို့ selling floor မှာဒါဒီရောင်းဝန်ထမ်းတွေအနေနဲ့ personal hygiene ရှိရမယ်ဆိုပြီးတော့ကျမတို့ဒီ training ပေးတာတွေကျမတို့ဆောင်ရွက်ပါတယ်နောက် food handler ပေါ့နော်ကျမတို့ဒီစားသောက်ကုန်နဲ့ direct ထိတွေ့ပြီးရောင်းချတဲ့ဒါက
ကဏ္ဍဝန်ထမ်းတွေဆိုရင်တော့ကျမတို့ကဒါ personal hygiene က food safety အတွက်ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့အစားအသောက်လုံခြုံစိတ်ချရရေးအတွက်က personal hygiene ကနံပါတ်1အခန်းကဏ္ဍကနေပါဝင်ပါတယ်။နောက်အဲ့ဒါအပြင်ကျမတို့ဆေးစစ်တာတွေဒီယောဂဒီကုသနိုင်တဲ့ယောဂမျိုးမရှိအောင်ပေါ့နော်ဒါဆေးစစ်တာတွေလည်းကျမတို့ဆောင်ရွက်ပါတယ်။ဆိုတော့ကိုဗစ်အတွင်းမှာတော့ဒါတွေကိုပို့ပြီးတော့တင်းကြပ်ပေါ့နော်ဒါခုန food handler မှာမဟုတ်တော့ဘူးဒါကိုယ့်ရဲ့ဝန်ထမ်းတိုင်းလှုပ်ဆောင်ဖို့ mask ကိုမဖြစ်မနေဝတ်ဖို့ဒါဒီလက်တွေကိုတာခဏစီဖို့အဲ့ဒါတွေကိုတော့ဒါတင်းကြပ်ကျမတို့ကဒါပိန်းသိမ်းပြီးတော့ကျမတို့ဆောင်ရွက်ပါတယ်။နောက်ကိုယ့်ရဲ့ဒီဈေးဆိုင်တွေကိုဝင်လာတဲ့ဒါလာဝယ်တဲ့ဒီဈေးဝယ်သူတွေကိုလည်းမဖြစ်မနေဒါတွေကိုဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်ကျမတို့ဒါလှုပ်ဆောင်စီပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒါတယောက်လူတိုင်းပေါ့နော်ဒီ safety ကိုဒါဆောင်ရွက်မှတာလေဒါတယောက်ကနေနောက်တယောက်ကူးစက်မှုနှုန်းတွေကျမတို့ကောက်ွယ်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါအမကျေးဇူးတင်ပါတယ်အမဝင်တင်ရှင်အခု Mr. Shihab ကိုအလှည့်ပေးလိုက်ပါဦးမယ်ရှင်။ Mr. Shihab, recently we marked Global Hand Washing Day on October 15, and we know that hand washing is one of the essential practices for maintaining hygiene and protecting ourselves from diseases. So can you please tell us a little bit about why Global Hand Washing Day is very significant this year in light of COVID-19? Thank you. Yes, we just, the 15th October was the Global Hand Washing Day. And this year particularly, it was observed very widely. Normally, every year it has been observed by some, relevant organization like WaterAid, UNICEF, or WHO, and also the government, some department. But this year, people really know about that because it is very relevant because of this COVID. We know that the hand washing with the soap and water for at least 20 seconds is one of the most important mechanism or tools that can reduce the risk of COVID. According to the current research, that 36% risk can be reduced if people washing hand with soap at least for 30 seconds. So, and also, the rubbing hand with hand gel. So that's why this year people take, as kind of advantage of, people's interest to know about hand washing and the importance of hand washing. And this year, that all the stakeholders, especially that who WHO and UNICEF, they organize this. They develop a fact sheet. This one, it is also available in Myanmar. This fact sheet, it says that that hand washing can reduce the diarrheal disease up to by 30 to 48%. Darwin also mentioned some that statistics about Thailand and other areas. We also have some data about Myanmar, very limited data I will mention later. And also, it can reduce the acute respiratory infections by 20%. And also, it can reduce the neglected tropical diseases, Ebola, cholera, SARS, hepatitis E. It also can reduce spread of antimicrobial resistance, which is mostly, you see in the hospital settings. So hand washing, this practice, this is something that can make a big difference to bring a healthy society. And Darwin also, mention about that how it can reduce the child mortality. That is many years the researcher is talking about that. And Myanmar child mortality rate is something that which is we all are working on that to reduce it further. So a hand washing practice will help not only reduce the COVID risk,
but also the long term to building a healthy society. Yeah, thank you. Thank you so much, Mr. Shihab. Now let me go to Mawawintin. Ama Wawintin shin. So ale ama ပြောသွားပါတယ်เนาะအမားတို့ရဲ့လုပ်ငန်းတွေမှာဆိုရင်ဒါလူသုံးကုန်စားတောက်ကုန်တွေပေါ့เนาะဒါတွေကိုရောင်းချပေးတာလည်းပါတယ်ဆိုတော့အမလည်းပြောသွားပြီးပါပြီဒီစားတောက်တွေကိုကင်တွယ်ရမှာနေရာချရမှာဒီတန့်ရှင်းရအင်မတန်မှပေါ့เนาะ hygiene ကအရေးကြီးတယ်လို့ဒီပစ္စည်းတွေကိုထိတွေ့လောက်ကင်ရတဲ့ဝန်ထမ်းတွေရဲ့တကူကြီးကျမကြီးကလည်းအင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်ဒီတော့ကလေဒီဝန်ထမ်းတွေအားလုံးပေါ့เนาะကုမ္ပဏီတွင်းကဝန်ထမ်းတွေအားလုံးဒီကောင်းမွန်တဲ့တကူကြီးတန့်ရှင်းအလေးအကျင့်ကိုအများရန်သုံးစေဖို့ပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီအမားတို့ရဲ့ဒီလုပ်ငန်းခွင်အားလုံးထဲမှာဒီတကူရေးတန်ရှင်းအလေးအကျင့်ကိုပေါ့နော်ဒီအလေးထားတဲ့ပေါ့နော်ယဉ်ကျေးမှုတရက်ဖြစ်ပေါ်လာစေဖို့အတွက်ပေါ့နော်ဒီကုမ္ပဏီတွေနဲ့ပေါ့နော်လှုပ်ဆောင်ထားတာတွေရှိရင်ဒါမှမဟုတ်ပေါ့နော်အမရဲ့အစီအစဉ်ချမှတ်ထားတာတွေရှိရင်ပြောပြပေးပါအမရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါဟုတ်ကျမတို့အနေနဲ့ကတော့ဒီခုနကျမပြောလို့ပဲကျမတို့ရဲ့အယောင်ဆိုင်တွေမှာရှိတဲ့ဝန်ထမ်းတွေကိုစပြီးတော့ကျမတို့ဒီစပြီးတော့အလုပ်ခွင်ကို join ကျမတို့အလုပ်ကို join လုပ်ခဲ့တဲ့ကဒါဒီကျမတို့ orientation program တွေရှိပါတယ် orientation program မှာကနေစပြီးတော့ကျမတို့က personal hygiene ပေါ့နော် personal hygiene နဲ့ presentation ဘယ်လောက်အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကိုကျမတို့သင်ပေးပါတယ်ပြီးတော့အထူးသဖြင့်ခုနပြောလို့ food နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါထိတွေ့မဲ့ဒါဝန်ထမ်းတွေဆိုရင်တော့ကျမတို့ကအဲ့ဒါအပြင်ကျမတို့ကဒါ food safety နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒါဒီအကြောင်းအရာတွေကိုဒါ knowledge တွေကိုကျမတို့သင်တန်းအနေနဲ့ကျမတို့ပေးပါတယ်။နောက်အဲ့ဒါအပြင်ကျန်းမာရေးစစ်ဆေးမှုတွေကိုလည်းလုပ်ဆောင်ပါတယ်။အဲ့ဒါကဒါဝန်ထမ်းတွေရဲ့ဒါ awareness ကိုကျမတို့ဒီ awareness နဲ့ knowledge ကိုကျမတို့ကဒါမြင့်တင်ပေးတဲ့အပိုင်းပေါ့နော်။ဒါနောက်တောက်လျှောက်လဲ follow up ကျမတို့ဒီအသိပညာပေးတဲ့ program တွေဆောင်ရွက်ပါတယ်။နောက်ဒီအဲ့ဒါအပြင်ကျမတို့ရဲ့အလုပ်ခွင်မှာကျမတို့ရဲ့ဒီအလုပ်ခွင်တွင်းမှာရှိတဲ့ pantry room တွေနောက်တော့ကျမတို့ရဲ့ဒီ toilet တွေဝန်ထမ်းတွေကိုပေးထားတဲ့ဒီဟိုပေါ့ facility တွေအကုန်လုံးမှာလည်းတကယ် hand washing ကိုသေချာလုပ်လို့ရအောင်ကျမတို့ကဒါ basin တွေဒီစက်ပြခဲတွေပေါ့နော်အခုဆိုရင်တော့ကျမတို့ကဒီ hand gel တွေအဲ့ဒါတွေအကုန်လုံးကိုပြေဝစွာနဲ့ကျမတို့ဒါထားရှိပေးပါတယ်နောက် food ဒီ handling လုပ်တဲ့အခါမှာခုနပြောဒီ food safety ဘိုင်းဆိုင်ရာပေါ့နော်ကျမတို့ရဲ့ဒီတော်တော်များများ food processing လုပ်တဲ့နေရာတွေအကုန်လုံးကကျမတို့ HACCP certify လုပ်ထားတဲ့နေရာတွေဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ HACCP ဒါဒီအန်ဒီရကင်းရှင်းတဲ့ဒီလက်မှတ်တွေပေါ့နော်ရထားတဲ့နေရာတွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့နေရာတွေမှာဒါခုနဒီ personal hygiene practice ကဒါ food safety ရဲ့ဒီ HACCP လက်မှတ်ရဖို့အတွက်ကအရင်အရေးကြီးတဲ့အချက်လည်းဖြစ်ပါတယ်အဲ့အတွက်ကျမတို့မှာ check point တွေကျမတို့အမြဲတမ်းရှိပြီးတော့ဒါ certificate တွေရအောင်လဲကျမတို့ certify လုပ်ခံတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေရှိနေပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါအမဝင်းတင်ရှင်အခုလိုစုံစုံလင်းလင်းလေးဖြေကြားပေးတဲ့အတွက်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Mr. Shihab ကိုမိလိုက်ပါဦးမယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါ Mr. Shihab, I would like to ask you that next question. How much progress do you think Myanmar has made on changing its hygiene culture since the start of this year? And how much do we still need to do? And what should we be focusing on to really need to improve the hygiene culture here in Myanmar? Actually, we do not have much research on that. We try to work on that. A recent study, this kind of baseline study that we have done together with Ministry of Health and also UNICEF, only few areas. And with that study, it shows that only 57% household, they have hand washing practices or station, okay? What it is according to those responded they said, but when we also try to observe that how many of them they have those hand washing station have a water and soap, and then it is not more than 40%. So then you can understand, you get a sense when it comes to that even urban area, it's
also become more challenge because Myanmar, Yangon is expanding, and also major cities like Mandalay. So many like Langtaya, Shupita, Dagonsekan, or Dala, they have a problem with access to water. So probably the national data, it doesn't represent in those areas. I see it's a huge challenge for them, even access to the drinking water. So Myanmar, we need a proper research that the access to hand washing practices. But of course, after this COVID, there is a huge progress that from my own personal observation that I can see. If you try to enter any bank, you will see there is a hand washing station. If you want to enter any hospital, there is a hand washing station. If you want to go any school, before the school opening, that government sent a directive that all the school has to have a hand washing station in front of the classes and the entrance of the school. So all the school, they installed that one. Whether it is still functional or not, that's a different question. What I'm saying that there is some effort there. And also, all the markets and restaurant, they have some kind of like a City Mart that I'm a regular customer. So I see that I have to at least rub my hand with the hand gel 2 times at the entrance. And after that, there is they take the temperature, and then when I enter, there is one more time. So the 2 times when I enter. And also, I see that all their staff are what Dovington also explained, that they are continuously wearing mask and using that sanitizer that give us kind of confidence. But what I'm trying to say is this is not properly researched. Globally, according to the research that even Global Hand and this fact sheet that I show you, only 60% people following that hand hygiene. And in Asia, it's of course is less. And Dovington also mentioned some of that, statistics around that the neighboring countries. So this is a big gap between what we need and where we are. Thank you so much, Mr. Shihab, for your very detailed explanations. Now let me go to Matt Wawintin. Ahamad Wawintin ရှင်နောက်ဆုံးမေးချင်တဲ့မေးခွန်းတစ်ခုကတော့ကျမတို့တွေဒီအချိန်တိုင်းတာတစ်ခုအတွင်းမှာပေါ့နော်ဒီ COVID-19 ကိုဒီကြောက်ရတဲ့အချိန်ရောကျသွားတဲ့အခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒါမှမဟုတ်ကာကွယ်ဆေးပေါ်လာလို့ပေါ့နော်လုံးဝပျောက်ကွယ်သွားတဲ့အခါမှာတေးကြတာတော့ကတော့ပေါ့နော်လူအများစုကဒီလက်ဆေးခြင်းအပါအဝင်ဒီတကိုယ်ရည်ကျန်းမာရေးကိုအလေးထားလှုပ်ဆောင်တာတွေကတော့အခုလောက်ပေါ့နော်အားကောင်းတော့မှာမဟုတ်ဘူးအနည်းနဲ့အများဆိုတို့တော့အားလျော့သွားမှာပဲပေါ့နော်ဒီတော့အမဝင်းဝင်းတင်တို့အနေနဲ့ဒီကိုဆိုဆိုကလည်း Mr. Shihab လည်းပြောသွားတယ်ပေါ့နော်ရေရှည်တည်တံ့ခိုင်မြဲဖို့အတွက်ဆိုပြီးတော့လေနော်ကို community တစ်ခုလုံးအတွင်းမှာကိုအယောင်းဆိုင်တွေမှာပေါ့နော်ဒီတိဆောက်လာပေးခဲ့တဲ့လေ့ကျင့်လာပေးခဲ့တဲ့ဒီတကိုယ်ရည်ကျန်းမာရေးဆိုင်ရာအလေးကျင့်တွေကိုဒီ COVID အလွန်ကာလတွေမှာပါပေါ့နော်ဒီဈေးဝယ်လာသူတွေကြားထဲမှာအပြင်ဒီကိုဝန်ထမ်းတွေကြားထဲမှာပါရေရှည်ပေါ့နော်ဆက်လက်ကျင့်သုံးသွားစေဖို့ပေါ့မှာရဲ့ဒီလေးကျင့်လေးပေါ့နော်ဘလို့အဲ့ဒီအတွက်ကိုဘလို့အစီအစဉ်တွေကိုပေါ့နော်ကြိုတင်ပြီးတော့ရွေးဆဲထားပါတယ်လေမှာရှင်းခဲ့ဟုတ်ကဲ့ပါညီမဆိုတော့ဒီ COVID ကဒါကျမကြီးကဘယ်လောက်အရေးကြီးလဲဆိုတာကိုပေါ့နော်မိမောင်းထိုးပြလိုက်တာပဲပေါ့နော်ဆိုတော့အခုပြောကြပါတယ်ဒီ health က new word ပေါ့နော်ဒါတကယ်တနာအသစ်တစ်ခုလို့တောင်ပြောကြတယ်ပေါ့နော်သင်စားကြတယ်ဆိုတော့ကျမတို့အနေနဲ့ဒါဒီ COVID ဖြစ်တဲ့အခါမှာဒီကျန်းမာရေးအရေးကြီးတယ်ကျန်းမာရေးကဒါ personal hygiene ကောင်းမှုကနေပြီးတော့ကျန်းမာရေးကောင်းဖို့ကိုအများကြီးထောက်ပံ့ဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုဘာပဲဖြစ်ဖြစ်သိသွားကြပြီပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါ society အတွက်ဒါအရန်ဒါအစိုးရအကောင့်တစ်ခုပေါ့လေအဲ့လိုတော့ပြောရမှာပါနောက်ကျမတို့အနေနဲ့ကတော့ဒါ
COVID မတိုင်ခင်ကတည်းကကျမတို့ရဲ့ဝန်ထမ်းတွေကိုဒီ personal hygiene နဲ့ပတ်သက်လို့ awareness တွေပေးပါတယ်ဒါနောက်တော့ခုနပြောလို့ food handle လုပ်ရတဲ့ဒီဝန်ထမ်းတွေပေါ့နော်ကိုလည်းကျမတို့က food safety training တွေ personal hygiene နဲ့ food safety နဲ့ဆက်ဆက်ပုံတွေနောက်တော့တကယ်ဒီကျမတို့ရဲ့ဒါတာဝန်ကဒီစားတောက်ရောင်းချတဲ့လူတွေရဲ့တာဝန်ကဒါအစားတောက်တွေကိုဒီတန်ရှင်းတက်ရက်အောင်တန်ရှင်းအောင်စားကောင်းအောင်ဒါရောင်းရမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ကျန်းမာရေးကိုတစ်ဖက်ကနေပြီးတော့လည်းအထိခိုက်မဖြစ်စေရဘူးဆိုတဲ့တာဝန်မျိုးယူရမယ်ဆိုတဲ့တာဝန်ကျေပြွန်မှုပေါ့နော်ကျမတို့ဒီတာဝန်ရှိမှုတာဝန်ကျေပြွန်မှုတွေကိုလည်းဒီကိုယ့်ရဲ့ဝန်ထမ်းတွေဒါနားလည်အောင်ကျမတို့ဒါဒါပြုလုပ်ပေးပါတယ်ဒါအရင်ကတည်းကလည်းကျမတို့ပြုလုပ်နေရပေါ့နော်ဆိုတော့အခုကိုဗစ်ဖြစ်ပြီးတဲ့အခါမှာဒါကပိုတော့အရေးကြီးလာတဲ့အပိုင်းကဏ္ဍကနေပါလာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျမတို့ရေရှည်ကိုဘယ်လိုဆောင်ရွက်မယ်ဆိုတော့ဟာတော့အခုလောလောဆယ်ကိုဗစ်နဲ့ကိုဗစ်ကိုကျော်လွှားနိုင်အောင်ပဲတော်တော်လေးလုံးပန်းနေရတော့အဲ့ဒီဘက်ကိုတော့ဘယ်လို plan တွေလုပ်ပါမယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုကျမတို့ထည့်ပြီးတော့မစင်စားရသေးပါဘူးဒါပေမဲ့ဟိုလုံရင်းဆွဲကိုတော့ကျမတို့ကတေချာတယ်ဒီဟာကိုဆက်လက်ပြီးတော့ထိန်းသိမ်းပြီးတော့ဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါနောက်ပိုင်းကိုဗစ်ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာလည်းဒီအခြေခံကောင်းတွေကိုဆက်ပြီးတော့ယူသွားနိုင်ဖို့ပေါ့နော်နောက်အသိပညာတွေပို့ပြီးတော့ပေးနိုင်ဖို့ကိုယ်ခံယူချက်ကောင်းတွေပို့ပြီးတော့ဖြစ်စေနိုင်ဖို့တော့ကျမတို့ဆက်လက်ပြီးတော့အကောင့်ထဲပေါ်သွားဖို့တော့ဆန္ဒလည်းရှိပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ပါမဝင်းတင်ရှင့်ခုလိုမျိုးပြည်စုံပြသပေးတင်ပါတယ် Mr. Shihab ကိုအလှည့်ပေးလိုက်ပါဦးမယ်ဟုတ်ကဲ့ Mr. Shihab, I would like to ask you the last questions. Ma Wawintin just explained to us what her company is doing to ensure its customers and staff maintain good hygiene habits even after COVID-19 loss of a threat or has disappeared completely. So do you think COVID-19 is an opportunity for our society to develop a good hygiene habit that will last our whole lives? And what can we do to grasp this opportunity? Thank you very much. Of course, no doubt. I think sometimes it's like called blessings in disguise. So this is an opportunity for us that to convince people that why they need to maintain high quality hygiene. Even for City Mart, for their own staff, even that as an owner, WaterAid tell 20 times to staff, probably they will not listen properly. But now they only not see this is as their kind of the must do things from the owner. Even they know that for their own life they have to maintain this hygiene practices. But as I said is that research, our WaterAid research says that this is driven by fear. So after COVID situation, people may forget. So that's why what is required is that all actors, including that business community, they try to develop their organizational system so that it continue. So the orientation and also the facility they are providing inside their organization that need to continue to provide. This is the one thing that we need to do. But one thing I want to encourage a business leader like WaterAid that please continue your sharing your experience, what you are explaining here today, that kind of orientation and the facility that you are providing to your staffs and the system that you develop about whole hygiene practices, the food hygiene. This is something that these good practices that all other people should know. Because of the business leader and the knowledge that you have, the information, access to information that you have, and willingness that you have. Not necessarily that we can't expect all business people will have the similar kind of attitude or knowledge as well as
the willingness. But being a business leader in Myanmar, people know you. Your what do you call this if you share this, what you are doing for your staff and for society, I think that would be a great contribution. So this is one I want to add. But at the same time, I also want to call for all business communities that please do not discontinue this good practice of hand hygiene, and also that your orientation, an educational, the process for your staff, that respiratory etiquette, that should continue. We should continue educating people. Why we need to continue this education? Because we know that many developing countries like Myanmar, the people, the staff that working in a restaurant or market or offices, they haven't got chance to study or practice or learn hygiene behavior from their early childhood. So until we start this early childhood program and start intervention in that level, so we need to do called adult education. And adult education is only possible that where the adults are working. So workplace could be a best place. Second one is that another is where people visit the most. In Myanmar, people visit the most marketplace, restaurants, and their workplace. So this is the three areas. If we all start providing the knowledge as well as facilities for hygiene practices, then there is a big chance that we'll be able to leverage this COVID situation and continue better hygiene practices. Thank you.